Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bima rahmatin mangko kelawan rahmat ma utai ma iku zaidatun tambahan minallahi saking Allah linta lembut sapa sira ya Muhammad wa Muhammad lahum marang mukminin ai saulat kese gampang apa akhlak sira id khalafuka ing dalem nalikane mulayani sapa mukminun ing sira walau kuntana lamun on sapa sira iku fadhon kasar saya al-khuluqi tegese elek pekertini ghalidhul qalbi tur keras atine jafian tegese wangkot fa'aghlaqta mongko kasar sapa sira lahum marang mukminun lan faddu yaktine bubar sapa mukminun tafarraqu tegese perenco sapa mukminun min haulika saking sekitar sira fa'fu monggo ngapura sira tajawaz kese ngapura sira anhum saking mukminun ma ing barang atau kang teka sapa mukminun ing ma was taghfir lan jalukno ngapura sira lahum marang mukminun dunubau ing pira-pira dosa mukminun hatta aghfira sehingga nyepura sapa ingsun lahum marang mukminun wasyawirhum lan musyawarah sira ing mukminun istakhrij kese amrih ngetokno sira ara'ahum ing pira-pira pendapati mukminun fil amri ing dalam perkara sya'nika kese perkara sira urusan sira minal harbi baini perang wa ghairi lan yani harb tadyiban krana arif bagusi li qulubihi marang pira-pira atine minun waliyastanna lan supaya den tiru apa bika kelan sira wa kana ana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kathirul musyawarati akeh musyawarai lahum marang mukminun maksudnya marang sahabat fa idza azamta mengkono likane nyedo sapa sira ala imdha ima ingatasi nglaksanakaken barang nerusaken barang turi tukang karep sapa sira ba'dal musyawarati sausi musyawarah fatawakkal monggo tawakal sira ala Allah ingat Gusti Allah fiq tegese ngandelo sira bi kelan Allah la bil musyawarati ora kelan musyawarah innallaha satamuna Allah iku yuhibbu demen sapa Gusti Allah al mutawakkilina ing pira-pira kang padha tawakal wong kang padha ngandel alai ingat Gusti Allah. Fabima rahmatin minallahi lintalahum dengan rahmat Allah engkau maksudnya Nabi Muhammad dengan rahmat Allah engkau Muhammad lintalahum lembut kepada mereka dengan rahmat Allah Muhammad engkau lembut kepada mereka kepada para sahabat jadi uang iku ya kapan akhlake iku lembut ya kan maka iku bagian dari rahmat Allah maka dengan rahmat Allah wahai Muhammad engkau lembut kepada mereka kepada para sahabat walau kunta faddan walidhal qalbi seandainya engkau faddan seandainya kanjeng Nabi iku kasar tutur katai faddan iku kasar tutur katanya kasar pedes tutur katai kasar pedes ghalidhal qalbi keras hati wangkot kaku lan faddu min haulik maka mereka
para sahabat akan lari dari kamu, meninggalkan kamu. Fa'fu anhum, maka ampunilah mereka. Fa'fu anhum, maka sepuron mereka. Fa'fu anhum, maka ampuni mereka para sahabat. Nah, ayat ini saya tetap kaitani ambek perang Uhud. Yang kan juga harus diceritakan bahwa pasukan panah yang diperintahkan Nabi supaya tetap menduduki pos dalam keadaan apapun, sing nang nisor iku mau, dalam keadaan menang, dalam keadaan kalah, pasukan panah iku karo Kanjeng Nabi diperintah tetap menduduki posnya. Nah, kemudian mesti kita bahwa kemudian sebagian dari pasukan panah itu karena melihat kemenangan, maka mereka kemudian meninggalkan pos, kecuali beberapa orang, sehingga kemudian mereka berbunuh. Nah, ini kan berarti Kanjeng Nabi di apa? Gak diturut berarti kan ya. Kanjeng Nabi gak diturut. Kanjeng Nabi gak diturut. Nah, kemudian Gusti Allah merintah Kanjeng Nabi supaya mengampuni mereka. Karena Kanjeng Nabi ku kalau Gusti Allah tidak deno lembut, fabima rahmati minallahi litalau, artinya karena kelembutanmu Muhammad, karena akhlakmu yang baik Muhammad, karena kelembutanmu Muhammad, karena akhlakmu yang baik, maka ampuni mereka. Paham ya? Karena kelembutan tutur katamu, karena kelembutan hatimu, karena kemuliaan akhlakmu, maka ampuni mereka. Paham tak? Iki pada ayat laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Raufur rahim. Pada ayat itu, pada ayat wa innaka la'ala khuluqin 'adzim. Yes. Ayat ini menggambarkan kelembutani akhlaki Kanjeng Nabi. Kelembutani akhlaki Kanjeng Nabi. Fabima rahmatin minallahi lintalahum. Kanjeng Nabi ku akhlakiku lembut. Nah, itu kesaksian dari Anas bin Malik, ya, sahabat Kanjeng Nabi sing ngurusi keperluan keseharian Kanjeng Nabi. Anas bin Malik, sahabat Kanjeng Nabi sing ngurusi keperluan keseharian Kanjeng Nabi, nolek banyu, ngebai jeding dan seterusnya. Anas bin Malik. Anas bin Malik itu dawuh, khadimtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asyra sinin fama la mani ala syai'in fa'altu aw taraktu. Anas bin Malik itu meladeni Kanjeng Nabi 10 tahun, gak pernah dipaidu Kanjeng Nabi soal melakukan sesuatu sehingga Kanjeng Nabi mungkin tidak berkehendak sebenarnya, atau meninggalkan sesuatu sing sebenarnya Kanjeng Nabi kepingin ikut dilakoni. Wis sing jelas Anas bin Malik meladeni Kanjeng Nabi 10 tahun, gak tahu dipaidu karo Kanjeng Nabi. Gak pernah dipaidu Kanjeng Nabi. Iki duduno apa? Duduno nek Kanjeng Nabi iku gampang. Laden-ladenane iku gampang. Kanjeng Nabi ku laden-ladenane iku gampang. Lawan wong iku wateke iwu angel, laden-ladenane iwu. Wong iku kok benere. Sing ladeni iku kok benere. Iwu. Nah, Kanjeng Nabi gak ngono iku. Saking gampang laden-ladenane Kanjeng Nabi,
Sampai jenenge Anas bin Malik itu ngeladeni Kanjeng Nabi 10 tahun gak pernah dipaitu Kanjeng Nabi. Di Kanjeng Nabi itu pokoknya urusannya sampai pribadi ini Kanjeng Nabi gak tahu angel, gak tahu rewel. Kanjeng Nabi itu gampang. Lalu Fabima rahmatin minallahi lintalahum ay saulat akhlaquka id khalafuka. Lintalahum itu maksudnya itu Kanjeng Nabi itu akhlaknya itu gampang gak ibu id khalafuka ketika mereka menselisih Kanjeng Nabi sopo ya pasukan Panama kan itu kesalahan fatal kan itu kan fatal. Wong Islam sing asale pada awal peperangan meraih kemenangan ya kan kemudian menjadi kocar kacir gak karu-karuan sampai sing ambek Kanjeng Nabi mek rolas ambek Kanjeng Nabi mek rolas liyane blau ayu kabeh. Iku sebab apa? Sebab pertahanan iku jebol. Sebab apa jebol? Ya mangka nurut Kanjeng Nabi. Itu kan kesalahan sing fatal. Tapi kalau riwayat Kanjeng Nabi menghukum mereka. Bahkan kalau Kanjeng Nabi maitu mereka juga ono cerita. Tak mau mari perang karo Kanjeng Nabi sawen ini ya kan. Nah, paham ya. Maka ini contoh bagi wong sing dadi pemimpin, dadi tokoh masyarakat atau jadi kepala rumah tangga, kayak apa nyenen. Lintalahum. Jadi ini Abdullah bin Amr bin As, Ra'aitu sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil kutubil mutaqaddimah annahu laisa bi fadhin wala ghalidin wala sakhabin fil aswaq wala yajzi bis sayyi'ati wala yajzi bis sayyi'ati sayyi'ah wala yajzi bis sayyi'ati as-sayyi'ah walakin ya'fu wa yasfah. Dari Abdullah bin Amr bin As, aku melihat sifat Rasulullah di dalam kitab-kitab terdahulu, maksudnya kitab-kitab samawi sebelum Al-Quran. Nah, di kitab-kitab itu mau dijelaskan bahwa sifat Kanjeng Nabi itu, akhlaknya itu, laisa bifadhin wala ghalidin. Kanjeng Nabi itu tutur katanya tidak kasar, tidak keras hati, kemudian tidak suka berteriak-teriak, wala sakhabin fil aswaq, gak seneng berteriak-teriak, koyok teriak-teriak yang senang pasar. Ya, gak cerawak jadi ojo, gak cerawak. Wala yajzi sayyi'at, wala yajzi bi sayyi'ati sayyi'ah, dan Kanjeng Nabi itu tidak pernah membalas kejelekan, tapi membalas kejelekan dengan kebaikan. Walakin ya'fu wa yasfah, Kanjeng Nabi itu suka nyepuro. Kemudian Gusti Allah dawuh walaupun tafadhal ghalidhal qalbi lan faddu min haulik. Seandainya Kanjeng Nabi itu kasar tutur katahe, kemudian keras hati ini, maka lan faddu min haulik, maka sahabat itu ya melayu. Kalau sing kuat gitu karo Kanjeng Nabi. Kayak ini ya pelajaran seperti wong sing dadi pemimpin apa dadi wis apa kepala rumah tangga atau apapun sing memimpin supaya apa akhlaknya akhlak sing lembut dadi kiai ya kan dadi dai yo sing lembut. Nek kapan aja-aja uang tapi kasar, keras, dengan kata-kata yang kasar, caci maki, itu maka itu jenenge kontraproduktif, ya kan? Gak sesuai dengan tujuannya dakwah itu kan merangkul. Tapi kemudian caci maki, ya uang buyar, caci maki uang buyar. Kurang opo Raja Fir'aun kufuri. Raja Fir'aun ini kurang opo kufuri. Nabi Musa bin Nabi Harun itu
orang apa suci ini. Nabi Musa nabi, Nabi Harun nabi. Ya suci-suci ini menungso. Fir'aun ya kufur-kufure menungso. Wong Fir'aun iku ngaku dadi pangeran. Ana rabbukumul a'la. Aku adalah Tuhanmu yang tertinggi. Wes. Fir'aun iku kufur-kufure menungso, Nabi Musa, Nabi Harun suci-suci menungso wong nabi. Lha ngene iku ketika karo Gusti Allah diperintah nang ngene raja Fir'aun, karo Gusti Allah dipesen faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadzakkaru au ayyakhsha. Dipesen karo Gusti Allah, nek kapan ngomong ambek Fir'aun, maka faqula lahu qawlan layyinan. Kapan ngomong ambek Fir'aun, nek ngomong sing lembut. Ya iku nabi suci. Ingat. Raja Fir'aun, ya iku mau cerita. Tapi tetap karo Gusti Allah Nabi Musa sampai Nabi Harun kon ngomong sing lembut. Polane apa? La'allahu yatadzakkaru aw ayyakhsha. Krono omongan lembut itu lebih bisa diterima daripada omongan sing kasar. Paham ya? Maka wong sing dakwah dengan caci maki itu kalau contoh di iku bid'ah. Dakwah dengan caci maki iku bid'ah. Kalau contoh nih, betul aku contoh nih, kan Nabi mencaci maki. Satu umur, Sayyidina Umar, sebagai contoh, Sayyidina Umar itu tegas iya, caci maki gak. Kanjeng Nabi, sahabat perang iya, caci maki gak. Maka wong dakwah dengan caci maki itu bid'ah. Kalau contoh nih, paham ya? Caci maki alasan iki amar ma'ruf nahi mungkar. Nek amar ma'ruf itu ya jenenge amar ma'ruf, perintah kebaikan itu ya dengan ma'ruf, dengan kebaikan. Amar ma'ruf artinya perintah kebaikan. Maka memerintah kebaikan itu ya dengan kebaikan, dengan apa? Dengan kelembutan. Ojo amar ma'ruf bil mungkar. Perintah kebaikan dengan kemungkar. Nahi mungkar ya bil ma'ruf, nahi mungkar dengan kebaikan. Ojo nahi mungkar bil mungkar. Maka wong sing amar ma'ruf dengan caci maki itu berarti gak paham fikih dakwah, gak paham fikih dakwah. Fa'fu anhum, maka ampuni mereka. Ini tafsir Baitawi dijelaskan. Fa'fu anhum, maka maafkan mereka. Fa'fu anhum, maafkan mereka atas kesalahannya kepadamu. Maafkan mereka atas kesalahannya kepadamu. Kesalahan sing hubungannya karo Kanjeng Nabi. Maafkan mereka. Maafkan mereka atas kesalahan mereka kepada Muhammad. Wastaghfir lahum, dan mohonkan ampun mereka kepada Allah. Mohonkan ampun mereka kepada Allah. Jadi Kanjeng Nabi kalau Allah itu diperintah supaya memaafkan kesalahan mereka sekaligus memohonkan ampun kepada Allah atas kesalahan mereka. Wasyawirhum fil amr, dan bermusyawarahlah dengan mereka fil amri, di dalam urusan. Ini juga irsyad kepada Gusti Allah, petunjuk kepada Gusti Allah. Kanjeng Nabi diperintah supaya mengajak para sahabat bermusyawarah. Nah, ulama berbeda pendapat. Apakah perintah Allah kepada Kanjeng Nabi untuk bermusyawarah dengan sahabat itu urusan akhirat saja, apa urusan akhirat juga urusan dunia? Manusia mengatakan hanya urusan akhirat, manusia mengatakan enggak, ya urusan akhirat, ya urusan dunia. Maka kemudian Kanjeng Nabi dalam
prakteknya itu banyak sekali mengajak musyawarah para sahabat. Jadi ini Abu Hurairah, ma ra'aitu ahadan aktsara musyawaratan min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aku tidak pernah melihat orang yang paling banyak bermusyawarah ngalang-ngalai Kanjeng Nabi. Nah, jadi ini Hasan Al-Basri, qad alimallahu annahu laisa fihi hajatun ilaihim walakin liyastanna man ba'dahu. Artinya jadi Hasan Basri, Gusti Allah itu perso kapan Kanjeng Nabi itu sebetulnya tidak butuh pendapat sahabat itu. Gak butuh musyawarah sahabat itu. Wong Kanjeng Nabi itu dalani dalan wahyu, ya kan? Nah, tapi Allah merintahkan Nabi supaya bermusyawarah dengan sahabat itu sebagai pelajaran kanggo umat iki, sebagai pelajaran kanggo umat iki supaya senantiasa bermusyawarah untuk urusan-urusannya. Maka Kanjeng Nabi kemudian dalam prakteknya itu banyak musyawarah dengan sahabat. Termasuk itu ceritani, kalau Ustaz tak jelas no. Bagaimana ketika Kanjeng Nabi mendengar pasukan orang-orang kafir sing menuju Madinah karena balas dendam atas kekalahan pada perang Badar. Nah, kemudian Kanjeng Nabi ngelupno sahabat lapo musyawarah, ya apa iki enake, apa tah menyongsong mungsuh, apa tah bertahan nang Madinah. Nah, Kanjeng Nabi musyawarah. Kemudian Kanjeng Nabi itu ketika musyawarah itu juga gak kaku, bener. Karena ini memang pembelajaran kanggo umat. Contohnya ketika perang Hudaybiyah itu ya, ketika berapa ribu, 10.000 kalau nggak salah ya, pasukan perang Khandaq. Jadi itu Kanjeng Nabi punya pendapat untuk berdamai dengan mereka dengan menyetorkan sepertiga kurma ya, sepertiga kurma hasil Madinah tahun itu. Jadi dalam setahun itu sepertiga kurma itu, hasil kurma itu digaknoni wong kafir itu memang untuk perdamaian. Tapi pendapatnya Kanjeng Nabi itu ditolak sampai saat Ibnu Mu'ad sampai musibah saat bin Sobai peluru jenenge. Saat Ibnu Ubadah sampai saat bin Mu'ad. Nah, itu gak setuju dengan pendapat Kanjeng Nabi. Karena ini duduk perintah. Nah, perintah kalau ditolak. Nah, perintah kalau ditolak. Tapi ini konteksnya adalah musyawarah. Paham ya? Konteksnya adalah musyawarah. Jadi musyawarah kan adalah pendapat. Maka dituruti kalau Kanjeng Nabi. Termasuk di perang Uhud. Sebenarnya Kanjeng Nabi itu, nek pendapat pribadi ini Kanjeng Nabi itu tidak menyebut musuh, tapi bertahan nang Madinah. Kalau sampai pendapatnya sesepuh sahabat, tapi kemudian sebagian orang sing pada waktu itu gak melok perang Badar, kepingin oleh fadilah jihad, itu usul supaya Kanjeng Nabi itu menyongsong musuh. Nah, Kanjeng Nabi nuruti pendapat umat. Paham ya? Baik ketika musyawarah. Etika musyawarah. Ojo undang-undang jadi ketua opo ngaruh jadi awake lah. Ke akhlak kenabian. Masih ketua organisasi cuci ya, ketua organisasi taunyo wae. Wis meliti ya. Wis ketua muslimat ya sing meliti. Sembuar ngopo jari awake juga.
Jenenge musyawarah iku yang mengumpulkan pendapat. Nanti sing diyakini sing apik iku dilaksanakan. Dan ketua itu gak harus pendapatnya diterima. Ya, mungkin Nabi pendapatnya gak diterima saat bin Mu'ad, saat sahabat iku mau. Saat bin Ubadah. Iku lho, kanjeng Nabi gak mesti. Mula anu kanjeng Nabi ku uswatun hasanah itu bukan hanya urusan agama, bukan hanya urusan ibadah, tapi urusan semua lini kehidupan. Ada uswah dalam diri kanjeng Nabi. Tapi aku akan paham, kapan memang banyak membaca sejarah, banyak membaca sirah, maka dia akan paham bagaimana kanjeng Nabi bermuamalah, bagaimana kanjeng Nabi bermasyarakat. Ketika perang Hudaybiyah, itu kan ceritanya kanjeng Nabi gagal dan sahabat itu gagal umroh, gak hasil mlebu Mekah. Tidak ada orang kafir yang ini Hudaybiyah. Begitu cerita karena gagal mlebu, maka ya tahallul di tempat itu. Tahallul itu ya wis gak ada, biasanya kan naren tawaf, sa'i, terus tahallul, gunting rambut iki gak ada. Wong gak iso mlebu ya gak ada tawaf, gak ada tahallul. Mari niat ikhram iku mau terus kemudian gak iso mlebu Mekah ya kemudian tahallul di tempat itu. Nah, terus cerita ketika kanjeng Nabi dan sahabat itu terikat dalam satu perjanjian dengan orang kafir itu bahwa kanjeng Nabi dan sahabat boleh masuk Mekah tahun depan. Maka kemudian kanjeng Nabi memerintahkan para sahabat supaya tahallul di tempat itu, supaya gunting rambut di tempat itu. Tapi sahabat kecewa. Apalagi sahabat muhajirin sing telah lama meninggalkan Mekah, wis kangen sampai Ka'bah. Iku rasanya koyo ya gak puas. Wis mani perang ya sedini ya. Maka ketika kanjeng Nabi menginstruksikan supaya kabeh kemang tahallul menggunting rambut, cukur rambut, iku kabeh mau berat hati. Kalau sing melaksanakan, bukan karena membangkang, tapi coro hati itu sih ketun, gak sama Mekah. Maka jadi ini salah satu garwani kanjeng Nabi, dekat salah jenenge Saudah. Itu kemudian mengatakan kepada kanjeng Nabi, ya Rasulullah, ibda min nafsik, wahai Rasulullah, panjenengan mulai dari panjenengan piyambak, ya, panjenengan mulai. Jadi kanjeng Nabi cukur, gundul. Setelah kanjeng Nabi cukur, kemudian kanjeng Nabi metu ke konggoni kemah, sahabat, perlu kanjeng Nabi cukur, mau langsung sahabat podo cukur, orang sing cukur biasa, orang sing cukur gundul. Nah, itu artinya apa? Ya, artinya memang kanjeng Nabi nerimo pendapatnya garwani mau jenenge sultan. Tapi yo ini kon kan rapi, yo ojo selalu ya dalil iku kon gak nuruti bojomu sakon. Kok kon ro dalil iku mau kanjeng Nabi pun nerimo. Pendapatnya garwani kok ngono sak bojomu ngomong opo kon iya. Ora usah kon dadi melarat dunia akhirat. Jadi di Buya Piet ngomong sampai punya latifah. Buya lu dalil. Syawiruhunna wa khalifuhun. Syawiruhun wa khalifun. Wong wedok iku bojo ya jangan musyawarah. Tapi aja diturut, aja diturut. Jadi dia punya. Nah, nek ngono digawe apa? Dicara bukan nek gak diturut. Kalau apa dicara bukan nek gak diturut. Wis kesimpulannya mau adalah pelajaran kanggo umat iki supaya apa? Supaya senantiasa bermusyawarah untuk hal-hal ya, dalam kehidupan itu keperluan atau dalam kehidupan itu mau memang urusan dunia, memang urusan agama. Nah, nega bermusyawarah itu urusan agama,
Nah, maka jadi ulama ya sih dijak musyawarah kudu ngerti hukum. Ini urusannya agama, maka sing dijak musyawarah harus aliman dayinan, kudu wong alim dan wong iku mang bener-bener ahli agama. Mesti ya wong alim yo nglakoni agama ya saleh. Lah nek urusan-urusan donya, musyawarah urusan donya, maka sing dijak musyawarah kudu wong sing aqilan mujarriban. Wong iki kudu cerdas, ya, pinter dan mujarriban, orang punya pengalaman. Dalam apa ya? Dalam hal sing kalau musyawarah itu mau. Coba musyawarah urusan dunia nang yai, yai kan dunia aja dunia. Kawe cara bayar itu kan ngerti ya, kan ngerti nyokai. Ya terus semua, tapi ya kono-kono kawe. Wes sing jelas musyawarah itu ya kudu delok ya musyawarah besok ojo ngawur sebelum dijak ngomong repot. Jak ngomong kudu wong sing ngerti. Terus nek urusan dunia iku mau ya musyawarah iku ambek wong akilan mujarriban terus wadan li musyiri. Terus nek urusan dunia iku nek kamu bukan ambek wong siji wongi ngerti ya pinter mulai urusan iku mau terus mujarriban wong memang duwe pengalaman urusan iku mau. Sing nomor 3 iki wong kudu seneng ambek awakmu. Wongi seneng. Lah nek wong dengki ambek awakmu kok jak musyawarah dilomprokno awak. Ya kan? Wong ambek awakmu gak seneng dengki wong. Kok jak musyawarah dilomprokno ambek wong. Semua urusan musyawarah. Fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Fa idza azamta apabila selesai musyawarah, ya kan? Kemudian wis ditimbang-timbang pendapat sing paling apik iku mau kemudian akan dilaksanakan, maka dalam pelaksanaan itu fatawakkal 'ala Allah, tawakal nang Gusti Allah. Asline kan gak ngerti. Ya apa dadine gak ngerti untuk ditakoni. Maka setelah musyawarah diambil pendapat sing mau paling apik, bila dalam pelaksanaan iku mang tawakal nang Gusti Allah. Ojo tawakal nang ini musyawarah iku mang ngono. Musyawarah gawe di mantu, musyawarah disanggupi wong iko dijakakno temen. Hasil rembukan mbek wong iku mau. Wareng wayahe gak ngendok lho ya. Gak ngendok. Fa azamta fatawakkal 'ala Allah. Nek wis kaping nglakoni mang yo tawakali nang Gusti Allah. Sehingga nek teko kono-kono gak ngendok, ngendok teko liyane. Maka kembali lagi tetap dalam pelaksanaan itu tawakali nang Gusti Allah. Duduk tawakali nani wong sing dijak musyawarah. Cekak kecuali tawakal 'ala Allah. Kemudian ayat 3 menunjukkan bahwa usaha itu tidak menafikan tawakal. Termasuk musyawarah memang usaha. Musyawarah memang termasuk usaha untuk mewujudkan sesuatu yang mau sehingga dilakoni supaya hasil musyawarah. Berarti musyawarah kan bagian dari usaha. Maka usaha itu tidak menafikan tawakal. Artinya tawakal itu bukan berarti berundung sempurna. Tawakal itu tetap melalui proses-proses ikhtiar. Ono wong nang Kanjeng Nabi. Wong numpak unta. Setelah mungkin numpak unta itu wong mau ngomong nang Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, akil wa tawakkal au utrik wa tawakkal. Kanjeng Nabi, terus pundi saya ini napa unta niki kula cancang terus kula tawakal, napa kula culno kula tawakal. Terus kali dicancang dijuarno tapi kula tawakal.
Jadi kanjeng Nabi ukul wa tawakkal. Canjangan untuk terus tawakal. Canjangan terus tawakal. Sudah motor ya dikunci, jadi hilang ya wis. Sipi, kelihatan ya hilang teman. Jadi sing jelas tawakal itu tetap tidak meninggalkan ikhtiar. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Gusti Allah iku seneng ambek wong sing tawakal, wong sing gumantungi nang Allah. Nek sing salah iku sing gak salah. Yang salah iku adalah usaha terus yakin ambek usaha. Usaha terus yakin ambek usaha iku sing gak salah. Usaha yakine pancen nang Allah, yaiku syariat ngono. Jadi mana nang Quran ini? Gusti Allah iku dawuh, "Wa ma ramaita id ramaita, walakin Allah rama." Ketika kamu memanah, dan berapa dari ini? Sebenarnya bukan kamu yang memanah, tapi Allah sing memanah. Sing nggare menang itu pitulunge Allah. Sing nggare menang pitulunge Allah. Tetapi dalam praktek Gusti Allah itu, tapi dalam ayat dia Gusti Allah dawuh, wa itu lahum mastata'tum min quwwati wa min ribatil khair turhibuna bi aduwallahi wa aduwakum. Nah, ini ayat itu Gusti Allah merintah umat Islam supaya memperkuat senjata. Supaya umat Islam melengkapi dan memperkuat senjata. Senjata, yo tunggangan kuda. Itu artinya apa? Artinya tetap Gusti Allah merintah umat Islam itu ketika menghadapi wong kafir itu dengan persiapan sing mateng. Yo, duduk ngelulung seprong terus nang di medan perang. Yo, masih kok. Tetap kalau Gusti Allah diperintah supaya mempersiapkan wa idulahum mastata'tum min quwwati wa min ribatil khair ila akhir ayat. Tapi kondelane tetap meni Gusti Allah. Ma ramaita walakin Allah rama dan seterusnya itu mau. Wis, jadi usaha tetap usaha, tetapi gumantungi ati tetap nang Gusti Allah. Nek gumantungi ati nang usaha, maka bakal kecewa. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.